Kotok sorowi langma sachukha khoroksa sikla. O koktwma kasui phaikha Dharmanagar bwkhasni Jail Road Khudiram Smoronio. Patimungno rwksawi Dharmanagar thanani police Suleiman Reang sai khna rwkha borokni thani koktwma sokpaijak tongmani. Dharmanagar bwkhasni Jail Road Khudiram Smoroni amchio tongnai khoroksa sikla kotok sorowi langma sachukha hwnwi. O koktwmano manwi thang sogwikha patima thaio. Thangwi nugwikha o sikla kotok sorowi lololai khe mang kwthwi khasijak. Thwinai siklani mung Saptorsri Purkayosto, umor bisi 16, buphani mung Sukumal Purkayosto. Dharmanagar thanani police Suleiman Reang bo teibo sakha, bo bahai khe thwikha abono sai manani bagwi phai sokpaijak forensic team. Abo bai baksa postmortem khlaimani yagulono sai mannai bo tamo khe thwikha. Phiyaba langma sachujak Saptorsri Purkayosto Panisagar Kendriyo Bidyaloyo taklai bisio madhyamik amjokmung rimani. Salni swkango bini amjokmung saklaijakha tei aro bo 81% number manwi pass wngkha tei letter mark bo mankha bo. Phiyaba tamoni bagwi bo thwinani nangkha, abo tabuk sak jora twi srai srai wngya kho. ঘটনাটা, কালকে মনে হয় তার মাধ্যমিক রেজাল্ট দিয়েছে এবং মাধ্যমিকে 81% পাইছে। এরপরেও ছেলেটা ফাঁসি দিয়ে আত্মহত্যা করছে। ছেলেটার নাম হলো সপ্তর্ষি পুরকায়স্থ। বাবার নাম হলো সুকুমার পুরকায়স্থ। তার বাড়ি দেওয়ানপাশা। তো আমরা এখানে আইয়া পিউ স্পট ভিজিট করছি এবং তাকে ঝুলন্ত অবস্থায় পাইছি। এবং তার সুরতহাল রিপোর্ট তৈরি করছি। তৈরি করে আমরা এখন পোস্টমর্টমের জন্য আমরা ধর্মনগর জেলা হাসপাতালে পাঠাইতেছি। দেখি, মানে, আসল মৃত্যুর রহস্যটা কি, সেটা জানার জন্য। এবং সাথে সাথে আমরা ফরেনসিক টিমকেও আমরা এখানে আনাইছি। ফরেনসিক টিম থেকেও ভিজিট করছে, দেখছে, তাইনে নোট করছে। দেখা যাক কি রেজাল্ট হয়। পরিবারের তরফ থেকে কি কোনো কিছু বলা হয়েছে? কারোর তো কোনো কমপ্লেন নাই, বাড়ির মানুষের কোনো কমপ্লেন নাই। Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma-pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang kho course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill teibo tongnai extra curricular activities tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbang kho course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lembusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.